Ас хастадо, лам ломан гор бахана аьлча, охьадоьду хи хьаладирзина аьлча, со тешахь, лазам боцчохь безам карор бу бохучух сайн ца тешар. Ас хастайо, дуьхьал хӀара долу дуьне хьаделча а, айса дӀалур йоцу сайн синан маршо. Ас хастадо шайна тӀекхевдича къовзош болчу ницкъашкахь долу доьналла а. Ас хастадо Нохчийчоь езаш сайх мел кхеттачу цамгарна айса цкъа а лахар доцу дарба. Ас хастабо ша мила ву ца хаахь а, ша мила вац хаъал оьздачу стеган кхетам. Ас хастадо ахчанах дохкалуш, амма ахчанца эцалуш доцу сий. Ас хастайо шен кучу вета баьстина а паргӀат ца волуш, къонахчо ларйина нохчийн оьздангаллин лаккхара кеп. Ас хастабо лаьтта бӀаьра а яхана, дитта га а лаьцна лаьттачу йоӀ ечу ойланехь хилла аро кхуллуш болу сайн синан хьагам. Ас хастадо ас адаман кхоччуш адам довзар ду аьлча, со харцлуьйш ву бохучун бакълер. Ас хастадо сайн дегайовхо мел йолчу шеконех цӀанъеш долу карара кхокхарчу дузочу стеган куьйгаш. Ас хастадо дегӀ дац, кӀант, бедарш дохдеш дерг, дегӀ хиллера бедарш йохъеш дерг аьлла, цхьана къаночо довзийтина долу дахарах шена зеделларг. Ас хастадо ловзаро кӀаддина, ша долччохь дӀакхетта Ӏуьллучу беран набаро оьхучу гӀенашкахь сайн самавала лаар. Ас хастадо йитаза а ца ваьлла, ша йитина Нохчийчоь гӀенах а гина, хийрачу махкахь набарах ваьллачун бӀаьргаш чохь къегина хиш. Ас хастайо дадас туьйра дийцинчу, бабас куьйра лийсинчу сан бераллин Нохчийчохь йисина марзонаш. Ас хастадо, чуьрк елахь а, хьо везаш тӀегӀертарг цкъа а дӀа ма татталахь аьлла, цхьана воккхачу стага сайна дина хьехар. Сайн дог тӀулгах къаьстачохь кхолладелла долу хӀара сайн могӀанаш хастадо-кх ас.